Amen. This was the month of us to be empowered. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yange first kame uThixo makavume siyoshumayela. Sonke first kame ke akubuywa mva. Praise the Lord. Hallelujah. So umuntu onechance ke neke abeze bangokuthandaza ngokuMay angakafiki. But insuku sezimbalwa. Amen. Hallelujah. Basibala kahle kusukela ngomso yoma ngecawe zine insuku qwaba. Kusuka nge1 kaMay. Amen. Umthandazo ke uthi Lord revive your work. Amen. Habakkuk chapter 2 verse 3. Lord revive your work. Amen. Hallelujah. Akhonto bathandekayo that the heavens demands in our time more than uba uThixo efuna imizimba angaziphindezela ngayo kuSatan. Amen. Hallelujah. Efuna uThixo imizimba that is available for use. Yeah. Amen. To retaliate or to pay the revenge against the devil. Amen. Because umtyholi have used kakhulu into ezininzi as the intelligent, technology wise, science wise, nangemali wamanipulator abantu. So uThixo ngokufuna abantu that will be above the standard of the kingdom of darkness. Praise the Lord. Amen. And ke kungenhlanhla okanye kungelishwa kuba abafune abo bantu kubantu abanje ngam. Amen.
black skin color kwendlu kaHam. Amen. Esiyiyo ke nathi. Praise the Lord. Now bazalwana, kunezinto eBhayibhelini uJesus Christ azithethileyo before he depart or before he go. Amen. Amen. Then xa ebuya ukuyofefa ezulu, again waphinde wabuya uJesus wathetha nabapostile babekho by that time. Amen. Hallelujah. Into ke ezithe zenzeka kubo. Amen. Then ezidingwa uba kweli xesha lethu singayoqala nto entsha, but sithi pursue upon the vision that Christ had. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now kunemvuselelo ekudala bekuthethwa ngayo and kwindawo ezininzi ekusathethwa ngayo. Now imvuselelo bazalwane bam yaqalwa nguThixo kudala. Amen. Hallelujah. Now xa kufika u-2020 uThixo ebesenzana, ebekhupha abantu kwingqondo yokudependa upon the walls of the church. Yeah. Amen. Amen. Xa yayingu-level 5 uthi uThixo, ndandikhweshina kakhulu into ezininzi, uthi ngoJeremiya 31 akho mntu ongomnye ozoxelela omnye ngam, ngokuba bonke bazondazi, ngokuba izwi lam ndiyakulibhala in their hearts. Yeah. Ndibeke umyalelo in their belly. Xa besidla bazodla izwi, xa inhliziyo icinga izocinga ngezwi. Sikhona. Now ngo-2021 nge-9 kaMarch xa ndandinzulile ke ndithandaza, idate ungazibhala if uyafuna ukubhala, 9 March 2021 xa ndandinzule emthandazweni, uthi uThixo emthandazweni apha kum ngevision abhale Mateyu 24, awugqiba athi Matthew 24 from verse number 1 up to verse 13 konke kwenzekile. Sikhona. Hallelujah. Asogqiba ajampe athi no verse 15 isithunzi sakhe, ne? Isithunzi, umzekelo isithunzi sam, ne? Uba ndiyahamba nangu original Bhuti, nasi isithunzi. Sikhona. Yeah. Now isithunzi umzekelo uba ndihamba phaa phezulu next to the sun, isithunzi sam sobaphi ezantsi emhlabeni, ne? Then isithunzi is not the origin, eh? Sizothi sakusuka kwakusuka lo oyi-original singabikho isithunzi. Sikhona. Yeah. Now uthi uThixo ngoverse 15 kaMateyu othi xa nilibona isikize lesiphanziswe kwaxelwa lona ngoDaniel olesayo makaxeqwe. Yeah. Uthi isithunzi saloo nto okanye saloo mntu sikho ngoku, asizubonwa libandle lizoxhwilwa, sona isithunzi sikhona, eh? Laa mntu sele ekho. Sikhona. Umchasi Kristu is already here. Sikhona. Sisithunzi sakhe ke esikhona ngoku, siso esisebenzayo. Nasezicaweni there are many isithunzi salombhemi ozayo. Sikhona. Asilindanga antichrist silibandla, but uantichrist ulinde ibandla walithini lisuke. But lisuka liphethe nto? Sure. Akho nto eliyiphetheyo. Jesus. Uthi ke uThixo Matthew 24 verse 14 on the 9th of March 2021 uthi makaqaliswe ashunyayelwe, uthi ngoba nguye ubungakenzeki phi in the world. Sikhona. Yeah. All right. Then bathandekayo yayi-10 kaMarch, nge-11 kaMarch again ndandinzule ndithandaza phaa ekuseni ngoo-3 ndinzule emthandazweni uThixo andibonise a girl virgin like, eh? Now le girl a virgin like ihamba apha espacini.
Now I was shocked and amazed uba yintoni ngokule. Kuzothiwa kum libandla ke eli lihamba naked lize. Sikhona? Amen. Njengoba lize athi uThixo ingxaki alinxityiswa into zobukumkani ibandla. Sure. Sikhona? Amen. Njengoba linganxityiswa into zobukumkani alikho ready for rapture ibandla. Sikhona? Ibandla ngumakoti, as the Bible says. Ephesians 5 from verse 25, from verse 23, wehle nayo. Revelation 19 verse number 7. Sikhona? Yeah. Now, njengoba ibaleka la ntombi, uYesu wayekhongozela ke emcenga uba yiza intombi yabibaleka to the opposite direction. Sikhona? Amen. Kwathiwa ke makuqaliswe again ukuvuselelwa abantu in the kingdom. Sikhona? Abantu mabavuselelwe ngobukumkani. Hayi ngenye into. Ha? Amen. Abantu mabaqale bathandaze prayers of the kingdom. Ha? I-kingdom bathandekayo ayiyo ye Church of Christ alone. Yeye image yonke kaThixo. Wonke umuntu ophezu komhlaba, kumele uba eve ngantoni ngodaba lobukumkani. If abantu abevi ngodaba lobukumkani, then they can stand before God. But in our generation, we never had any preacher. Sikhona? Yeah. Bazotsho ngebhongo. Athi hayi zange kubekho bashumayeli. Sakubekho abantu abayiphilileyo lento kwixesha lethu. Sikhona? Amen. Ha? Amen. Zange kubekho umuntu omayo akasi-addresse the real God, the real gospel. Bonke babesidlalisa Thixo, ngoku sasithi xa sibona bonke bephethe iBhayibhile sibalandele. Kanti siba singabazi uba kukhona abangathunywanga nguwe. Sikhona? Now, uthi uThixo kuke kwavulelwa a revival of witches, witchcraft revival through the Bible, against false prophets. Jesus. Awesome. Before ndizapha ndixabananga kodwa bendilumkisa umuntu olahlekisa abantu uthi ungumprofeti. Now uthi lo muntu uzoza ngenkonzo yesipili ndithi hey ndoda sukulahlekisa abantu uzibiza ngomprofeti uzobethwa nguThixo. Because his arms kaThixo zithi amen kwi-nonsense. Zithi prophesy uprofesayana unesipili. Ha? Sure. Hayi. Siyazombela njalo. Bekani bathandekayo, kweli xesha langoku, kufoyayo. Amagwala makayeke ukhonza uYesu. Sikhona? Amen. Cowards must stop worshiping Jesus. Because we are not given a spirit of being a coward. But sinikwe umoya wobukroti. Hallelujah. Amen. iBhayibhile. Matthew 24 verse 14. Funda ngamavesi. South Africa yazi uba lixesha layo ngoku. Ne? Amen. Ithemba likaThixo, Hallelujah. lilapha eSouth Africa. Sikhona? Amen. Phambi kokuba sifunde ivesi. Uthi uJesus bazalwane. Kule ncwadi kaMatthew 24 verse 14. Zaye ezindaba zilungileyo zobukumkani, ziya kuvakaliswa kulo elimiweyo liphela. Wherever there is a human being, this gospel must be preached. Zibe bubungqina kuzo zonke intlanga, kwandule ke ukufika ukuphela. Sikhona? Hallelujah. Everywhere where there is a human being, this gospel of the kingdom shall be preached. Sikhona? Hallelujah. All right. Now, sijonga ngelihlo eli lenyama, geographical.
worldwide. Ufunda imap. Sikhona? Amen. Igospel iqale kwaYuda. Sikhona? Amen. All right. Acts 1 verse 8. Oh. Okay. Acts 1 verse 8. Niyakwamkela ke amandla, Yeah. akubona ukuba umoya ingcwele uhlile phezu kwenu. Nibe ngamangqina am 1 eYerusalem. Sikhona? Amen. Yeah. Okwesibini, kwanakulo lonke lakwaYuda nelaseSamaria kude kuse nasekupheleni komhlaba. Sikhona? Amen. Then if ungumuntu who loves to study, who loves to learn, South Africa esikuyo, Hallelujah. kwicontinent 1 eqale igospel kuyo. Sujonga, because abapostile 1 eJerusalem ngo-Acts 2 baqalile ukuvakalisa ngoYesu. Bashumayela eJerusalem, bashumayela kwasindiswa day by day. New souls were coming in the kingdom. Bebaptized. Amen. Igospel yahamba igospel ngencwadi ye-Acts chapter number 8. Sikhona? Apho kuthiwa ibandla wayelidlavula uSawule. Ekulidlavuleni kwakhe uSawule kwavuka umoya oyingcwele wakhweleta kubazalwane ngaphakathi. Wabaskatharisha, Amen. wabasakaza. Jesus. Uba wena hamba yangapha, omnye wayangapha, omnye wayangapha, omnye wayangapha. Ithi iBhayibhile apho umuntu afika khona ebengafika athi silence. Jesus. Bebefika bonke umuntu avakalisa uba hey kunosindiso olusegameni lukaYesu. Hallelujah. Then ithi iBhayibhile ulentu kuPhilip wayehlele eSamaria. ISamaria is one of the 3 places uJesus azibalileyo. Jesus. Hallelujah. Is one of the 4 that Jesus counted kwincwadi yezenzo 1 verse 8. Then njengoba iSamaria ibalwe as a 3rd place, lena yesine indawo ayinagama. Amen. Sise right? Yeah. Hallelujah. Ayinalo igama. Now njengoba ingenagama, in the realm of the spirit, sibuyise nje ingqondo kancane. Niyamkhumbula uDaniel 2? Iphupha likaNebukadnezar. Do we still remember? Iphupha likaNebukadnezar laqala head yabalwa yanegama. Amen. Isifuba sanegama. Isinqe sanegama. Imilenze yanegama. But xa siyazinyaweni no name. Sikhona? Siyayiva iBhayibhile? Hallelujah. Bhekani ke, bhekani. Njengoba nguBabylon, ne? nguMedo Persia, nguGreece useEurope, South Europe, uRome ulapha enhla koGreece. Sikhona? Inyawo no name. Sikhona? Amen. nguJerusalem, nguJuda, nguSamaria. Number 4 no name. Sikhona? Amen. Niyayiva lento? Hallelujah. All right. Sihambeni. Ngoku bazalwane, xa kubethwa 1 uDaniel 2, iRome isakazo, Amen. uthi uDaniel 2 phako verse 34-35 kwasuka itye phi entabeni. Sikhona? Athi uMatthew think it's 21 phako verse 44-45 athi litye elaliweyo ngabakhe. Now elalitye bathandekayo uthi uDaniel lazithwebula 1 ngaphandle kwezandla zomuntu. Lafika labetha le ndawo engenagama. Lawucumza wonke umfanekiso waqokolelwa ngumoya awafunyanelwa ndawo yakuhlala. Sikhona? Hallelujah. All right. From there, xa ungumuntu who loves to study, iRome iye yanikela ikingdom kobani?
Okay, i-empire. I-empire yaseRome idliwe ngobani? Ngobani abathe take over? Abathe invade i-Roman Empire. Ngabantu ekuthiwa zii-Goths ne-Visigoths. Then ne-Vandals. Zona, they hand over to form a European countries. Sikhona? Amen. Then bazalwana, European countries ezifana one, manibala iGermany, le Illuminati. iGermany izale i-Illuminati nge-1 kaMeyi 1776. Sikhona? Amen. Sibale number 2, iFrance, okuthiwa yiFrank by that time. France kwazalwa uNetherlands. uNetherlands ke ngulo uye wazongena kuwo ngo-1652. Sikhona? Amen. All right. Sihambe ibe ngu-United Kingdom, which is i-UK. Sikhona? Bese Spain, beyi-Portugal. So i-6. Zazalwa yiRome. Sikhona? Yeah. yiRome. Zazalwa yiRome. Sikhona? Hallelujah. Then bazalwana, i-Acts 1:8 zithetha ngendawo ezintathu. Sikhona? Yeah. Ngicela ke sihambe ngeBhayibhile. Uthi owezenzo chapter 8 from verse number 26. Kwakunomuntu wendlu kaKhushi ogama lingumthenwa wase-Ethiopia. Umthenwa lowo kuthiwa wayehlala endlwini yothixokazi onobutyebi esisikhulu in the riches of uKhandasi. Sikhona? Washiya ubutyebi wasinga eJerusalem. Sikhona? Yeah. Niyambona umoya ingcwele etsala umuntu from Ethiopia. I think it's 2,000 kilometers away, if I'm not mistaken, from Ethiopia to Jerusalem. Sikhona? All right. Now, njengoba kuyilo distance, washiya from Ethiopia to a Middle East. Eyofuna uThixo. Sikhona? Ithi iBhayibhile wayehamba efunda incwadi kaIsaiah chapter 53 verse 7 and 8. Lomthetho. Now, kuthiwa wathi umoya kuPhilip, Philip, khwela kule donki yale ndoda. Wakhwela uPhilip. Wabuza le ndoda uba, ndoda, ingaba le nto uyifundayo uyayiva na? Athi lo mzalwane waseAfrika, hayi, ndothina ukuyiva kungekho umuntu undicaciselayo. Sikhona? Now, uYesu njengoba ethethe nge-Acts 1:8, siyivile laa ndawo yokugqibela ithi naseziphelweni zantoni zehlabathi. Ngithe ayinagama. Then ngubani ove igospel kuqala ngomoya oyingcwele between nina nabanye Africans? Ngubani? Bhekani bazalwane, xa kufunda iBhayibhile abantu base-South Africa, sanukufunda iBhayibhile to feed your stomachs. Sikhona? iBhayibhile mayingafundela uba umuntu abe nemali, abe nokudla, atyebe emhlabeni. Sikhona? Because ingxaki iyi-1, njengoba uThixo elityaziswa kangaka, fanele uba kwaukusuka nje after abapostile, fanele uba yathi isuka nje igospel yave yamatshwa yiAfrika. Zisuka nje from the way go after the death of the apostles. Fanele iAfrika ave ama ngenyawo because yiyo eyoqala eve uThixo. Say humans. Ebazalwane. Fanele uba kwathi xa kugqitywa ngo-100 AD ukubulawa kompostile uYohane, abese-Afrika umzalwane athi take over the Bible. Sikhona? Amen.
Amen. To take over the baton siyithatha apha eBhayibhileni kuthiwe eziphelweni zantoni zehlabathi. Ngubani kuqala from the book of Acts chapter 1 uhambe uyofika chapter 8 othe weva igospel wayithatha waya nayo in his or her continent ayo Africa Yep. why xa nizoqhathwa ngamagqirha kuthi iBhayibhile ize nabelungu. This is a lost and found xa isiza nabelungu ngo-1800. Incwadi ibike yakho ukuthi as Africans qha ibilahliwe now xa isiza nabelungu it is found. Yeah. Oh thika bekani mandinifundele wo bekani bazalwane mamelani okay uthi lo mzalwane chapter 8 wezenzo from verse number 26 uPhilip nethenwa elingumTiyopiya Ethiopia iphi ise-Africa ngubani Ethiopia ngukhoshi Amen. and uloku uthunje siyabona amayiphuthi banjani anjani amhlophe amayiphuthi. But did you know that Africa yonke was like this? Yayinje Africa uhame benje uhame ngeskin color sikhona hayi sofunda iverses ezininzi iAfrica mayivuke ngokukodwa South Africa because ukuphakama kweAfrica imisi gospel in times like this depends upon South Africa. Hayi sizoziva ingongoma why ndisitsho sikhona. Hallelujah. Bekani ke bazalwane andihambe ke mandive ndifunde uverse number 831 uthi uverse number okay ngiqale pha ku-30 wabaleka ke uPhilip waya kuyo wayiva ilesa incwadi yomprofeti uIsaya. How I wish isingesi ukulesa kukufunda ukulesa ukuthini ukufunda yayifunda intoni incwadi kaIsaya. Niyayiva kwa ukufunda oku kuqale kuthi before kuye belungwini iBhayibhile umisa nabelungu bazalwane bam it is not that it's the first time to come with abelungu. We as African we were first recipient of the gospel of Jesus. Amen. Singaboqala ukulamkela ivangeli lika Yesu. Amen. But umtholi when he want to better Africa that's why yahlupheka. But in the mines in the minerals yahlupheka ihluthwa intoni because ingxaki ilahle lento until bazalwana iAfrica iSouth Africa ibuyele eBhayibhileni then it will see God how God gonna bless them. Hallelujah. Kusarejectwa uThixo where's elethu ilizwe because when you check uIsrael kwi-Old Testament 5 books of law Genesis to Deuteronomy uzofumana bathini izibetho ezibetha uIsrael zezi zibetha thina xa sizenza. ISouth Africa kwi-African continent uThixo uyenza okungathi ngIsrael. Jesus. Xa ebetha iSouth Africa eyibetha ngenxa yamasikizi ezinye inhlanga uyibetha ngokukaIsrael iSouth Africa. Why? Because iSouth Africa in African state it is the first country that recognized Israel as the nation ngo-1948. Sikhona? Namhlanje ke bazalwana namhlanje 28 26 aba ka-April kwaIsrael it's a celebration bacelebratela unyaka we-75 be-independent from Palestine. Sikhona? Bengekho phansi kwamaRoma bengekho phansi kwamaPalestina bengamayuda bebodwa njengangoku sengu-6 we are praying nabazalwane bapha njengoba nime apha I am praying with them. Hallelujah.
ngalomhla kwaSirayeli nobuye TV yakho uvula uCBN ngoku wofika kuthandazo kuvuyo ba we are free unyaka we75 beyination abakwaSirayeli uthini uJesus kwiActs 1:6 uthi kubuza abapostoli bathi bona ke ngoko bebuthelene bambuza wathi Nkosi wabubuyisela ngelilixa na ngelixesha na ubukumkani kuSirayeli sikhona Amen. utheke kubo asikho kwenu ukwazi amaxesha nokuba ngamathuba awamise ngelakhe igunya ubawo sikhona Amen. then if bazalwane ndithi kwi-African continent yi-South Africa ethe recognized ubani uSirayeli as the nation uthixo nangu Asia nangu Africa sikhona Amen. from the way go before sin was God used to visit Africa Genesis 2:13 kwi-first stream yase-Eden yomlambo one of the stream ibibheke Ethiopia in Africa sikhona Amen. then bazalwana sithi isono sifika yabe leni continent ilazi unyawo lukaThixo ebenganyathela uThixo eEden xa nyathele apha eHuman Joban ko Eastern Cape if I am the world shaker if I am the hell shaker Eastern Cape beke ndanyathela ndithi ndithandaza ndikuyo iyashake Eastern Cape sikhona Amen. akho ndawo that you can tramp kuphelele uba ndizazi uba ndingubani Nkosi yami. sikhona ingxaki enkulu futhi sikhona God used to visit Africa isono sikabikho uba uThixo ungumuntu uyakwazi ukuntsonsa ebentsonsa umtsonso uhambe ngamanzi edlule eAfrica Ethiopia sikhona Amen. Amen. Is that right? Amen. Right. Ukuba iSouth Africa isekugqibeleni ngokwale calendar le kwiAfrica ngubana zomakhe ezanyawo zikaDaniel 2 bekani bazalwane bekani manike ndivula ingqondo zabantu moyingcwele vula ingqondo zabantu njengoba ndithi apha iAsia iAfrica le sikhona Amen. now njengoba iAsia le kwanyana bakaNoah uThixo wayengathatha noba ngophi futhi sikhona then lo wamkhethayo uShem wezapha apha yanguHam ongaqalekiswanga uHam apha yanguJafet Europe iAmerica inanto iAustralia inanto iAntarctica inanto ngaba boyi3 sikhona Amen. ngapha sinogom ogog Gomer ncwadi kaEzekiel 38 all right then when uAbraham kubizwa after inqaba yaseBabylon ubizwa uAbraham elapha siyakhumbula Yeah. then xa yabizwa kuthiwa lo njengoba ebenonyana bane kukho noCanaan uCanaan ekuthiwe uqalekisiwe uKhanani then siyambona uAbraham esuka kuShem esiye eKhanani uba indawoni isentla kweAfrika iKhanani then
xa isentla kweAfrika ufika pha kumqwebethu iveza uba nyhani yaqalekiswa. Sure. Wathi uAbraham ekulo Kenani wabona uba nothing can grow here. Noba ndingatyala akuzumila nto. Noba ndingalima I will be wasting my energy. Walishiya ilizwe wasinga wahamba eyiphutha. Sikhona? Yeah. Huh? Amen. When Abraham efike eyiphutha, he was like myself with nothing. Only his wife, nolothe, nezicaka zakhe qha. Sikhona? But uFaro wase-Afrika wathi bless Abraham. Utheni uThixo kuAbraham? Kangasho uba okusikelela nam ndiyakukusikelela. Okuchapisayo nam ndiyakumchapisa. Okuqalekisayo nam ndiyakumqalekisa. But uFaro wenzani? Wathi Abraham hamba neenkomo. Hamba neegusha. Amen. Hamba nezicaka. Wahamba wabuyela eCanaan. Ubani? uAbraham. Ezweni elibaleka ubusi namasi. Ezweni lomqwebethu. Sikhona? Alright, masihambeni. So ba pha kuye obani pha eEurope. Jesus didn't come here. uYesu akezange eEurope by himself. Ngubani uYesu? It's the firstborn. Amen. Of all creation. The first one to rise from the dead. Sikhona? Amen. The image of the invisible God. Colossians 1, part of verse 15. He is the image of the invisible God. Colossians 2. The bodily form of him represents God. Sikhona? Amen. The godly form of God dwells upon Christ. Sikhona? Amen. Now, ithi ke ngokulento ngoMatthew 2 verse 13 kuthiwa ngesixhosa intsabo phi eyiphutha. Amen. Xa ezalwa uJesus abantu engathi mhlambi yayizi-Europeans, but andifuni ukuthi yayizi-Europeans by then because there was an Eastern Rome and Western Rome. Sikhona? Now zombini andifuni ukuthi zase-Europe. Sikhona? Yeah. Now yayinguHerode waphi waseRome. Now uHerode ungqungela ukumbulala umntwana. Sithi sithunywa Yosef thatha umntwana nonina nisabele phi eyiphutha. Amen. Matthew chapter 2 verse 13. They came to Egypt. Bahlala khona. Wahlala uThixo ngoYesu phi eAfrika. Sikhona? Amen. Kutheni kuziswa uYesu eAfrika? Bhekani bazalwane, bhekani. Njengoba kuze uAbraham apha, waphinda wabuyela back. Sikhona? Amen. Now kuhambe kwahamba wazala uAbraham ezala kumntu walapha onguHagari. Yeah. Wagxothwa uHagari noIshmael babuyela back phi here eAfrika. Sikhona? Then bazalwane bam uIshmael xa enikwa igama kuthiwa uzofana nehashe lasendle. He will be like a wild horse. Sikhona? Amen. Yazibona mos indlebe zakhe xa ujonga amaSolomon. They have ears like my one. Ngaba nam ndinguye. Mhlawumbi ngenye imini nondiva ndikhwaza ngo-ala. Athula. Siyazi. Ya mhlawumbi nam ndizohamba ndihamba ndiyijikele le nto. uIshmael bazalwane ngulo ozele iMuslim. iMuslim izelwe ngoIshmael. Now long ago kudala they were claiming i-firstborn ka-Abraham between yena no-Isaac, who is the older one. Sikhona? But now bayistophile loo nto. They want the land, the whole world.
Sikhona? Amen. That's why ke xa befika endaweni bafika as if they will introduce businesses. Bangena ke businesses bamane bebizana, bangena ke businesses bamane bebizana, banidlisa drugs South Africans. Nilale nibizane maphara. Lithini eligama lamaphara? Funeka nibuze pha kubo. Because lize now. Sikhona? Then uIshmael bazalwana uhambe wadlelana noEsau. Kubani uEsau? uYakobi, okay. uIsaac xa ezala amawele, uzala uEsau nobani? NoYakobi. Alright. Kuthiwa ke kuRebecca esuswini there are two nations. One, lo umncinci wokhonzwa kulomkhulu. Kutsho ba, kutsho uThixo. Sikhona? Lo mkhulu will serve the young one. Sikhona? Alright, siyibona ke ngokulonto. Uthi uIsaac selamehlo erhatyele. Hey, ndilambile. Ndifuna inyama. Khawundibambele inyamakazi weEsau. Okokuqala uEsau uqale waphisa ngobuzibulo. Ngenxa yendlala. Sikhona? Uthi uYakobi kuye, wendini? If nyani ulambile, thengisa ngobuzibulo bakho apha kum. Laa ndoda ngenxa yoba amathumba ekhala, uthi, hey, andinandaba nobukhulu mna, ndinika isityu nditye, yamnika. Bumkile ntoni? Ubukhulu. Sikhona? Sihambe ke. Xa uIsaac ezobasikelela, waphinda uEsau, waphinda wenza ibhlanda, waya ehlathini. URebecca fulfilled the word. Akangcolanga uRebecca. Wenza izwi elithethwe kuye. Kaloku kuthiwe kuye Rebecca, babili, lo mncinci uzokhonzwa ngulo mkhulu. Lo mkhulu ngokwasaya ehlathini, uRebecca wamnxibisa uboya bebhokhwe. Ya, kuyihlo, nantsi inyama. Xa imnika, yamsikelela ekaIsaac. Sikhona? Uyahlabelela ke omnye uthi, ingaba inye lentsikelelo. Khawundisikelele. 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 Isikelele. Yeah. Now, uEsau waqala walutshaba nobani? NoIsaac. NoYakobi, sorry, noYakobi. Ubani? Umntakwabo. Sikhona? Yes. Since then bathandekayo, oh God, uSirayeli ngubani? nguYakobi uSirayeli. uEsau nguEdom. Ne? uEdom noIshmael bahambe bapartnerish because uEdom okanye uEsau uye watshata kuluhlu likaShimayeli. Sikhona? Now ekutshateni kwakhona ubutshaba oThixo. Niyayazi idola yaseMelika? Amen. Masike sithethe into ezinzulu ngoku. Oh Thixo. Alright, bhekani. Nanku uEsau, nanku ulento uIshmael. Ishmael ulapha. Lona uphume apha, wahamba wazozinza. Okay, andimazi noyebephi. Right. Now, xa betshatayo Ishmael and Edomites. Do you know that it was the beginning of the relationship between America and Egypt? Amen. Le nto kuthiwa zii-pyramids, le ipha kwa-Illuminati, le niyayibona laa nto? Le nto. Ilizwe lokuqala worldwide to have i-pyramids i-Egypt. Sikhona? Now ukutshata kukaIshmael nom-Edomites
okanye no-Esau Esau. kwaqala kwakho ubuhlobo between Islamic okanye or Ishmaelites nantoni naleya. Then when besenza idola, it is the currency that have been there for years. Nabungajonga i-currency of the world, idola yiyona esame even today. Sikhona? Amen. Amen. Kodwa iyaliwa ngoku. Nike naive. Nike nazive ezo ndawo. Uba amazwe ayaphuma kwi-America, ayinikele umqolo. But kunento endisafuna uyibuza phaa kuThixo, because le BRICS le Russia, le Brazil, iRussia, iIndia, iChina neSouth Africa. Zifuna ukuzenzela their own economy, their own currency. Zikhupha amazwe kwidola and ayaphuma bathandekayo. And I'm so glad that even African countries are getting out from idola yaseMelika. Sikhona? Amen. Now la triangle ihambe siyibone nakwi-sign of Illuminati. And when you check idola yaseMelika inalo nelihlo. Dithi triangle ne? La nto i-pyramids. Ziphi ziseyiphute. That was the first country with pyramids. And azenziwanga nature. Sikhona? Amen. Zadlelana ke between Ishmaelites no Edom. Sikhona? Amen. Kunomprofeti ke, I think uSefaniya, apho athetha khona uThixo ngokubetha kwakhe iMelika. Where God is speaking exactly about the flag of America. Ebavezela uba ndizonibetha ama-Edomites. Sikhona? Now uThixo bazalwane, njengoba iBhayibhile nizoqhathwa ngayo ngamagqirha athi hayi lento le yonke into ebhalwe kuyo now iyashwatyaniswa. It is being unfolded, iyenzeka in our eyes. Sikhona? Amen. Sikwixesha le-fulfillment of all prophecies. Yeah. Neze minor prophecy, abaprofeti mhlawumbi omnye 1 chapter, omnye 3 chapters. Nezabo iziprophet, they are being fulfilled. Jesus. Sikhona? Amen. Zonke. Right? Okay. Then uEdom no-Ishmael bazalwane batshata, That is why ke iMelika ne-Europe, they are afraid of amaSulumane. There is a relationship between them. There is a relationship between Europeans, Americans, and Arabs. Kanye Muslims. Let me put it like that. Muslims of Ishmael. Sikhona? Amen. All right. Ngayibona baba weki. World Cup last year, they say Qatar, ne? Qatar is a Muslim or Arabic world or Arabic nation. Sikhona? Amen. Then FIFA World Cup uphethwe ngabantu bako America, Europe because of banemali. Then bathi eKhatar bekani ke apha one asesivumeli izitabane asizungena izitabane kule kweli lethu ilizwe. Sikhona? Lelizwe lokuqala ungazivumeli izitabane bazingene. Kwathiwa estadium utywala buzuselwa kutsho abaseKhatar. Now kha kuselwe tywala pha. Uthi ke ophethe iFIFA, we must apologize to the world. Because iminyaka le bekuselwa estadium. Sikhona? Yeah. Yabo? Now la madoda la abizwa ngoba zi-Arabs, they don't play games. They don't play games. I-religion yabo yakhelwe phezu kwe-violence. Kubo ukubulala, it's not, ayonto abayoyikayo ukubulala. John 16, bayakunisa, bayonibulala, bayebecinga benza inkonzo kaThixo. That's what they do. Sikhona? Amen. Islam, they are not afraid to kill. They are not afraid to ukubona igazi lomuntu liphala. Huh? Yes. Utshilo uJesu,
John 16 verse 2. Bayocinga uba benza inkonzo kaThixo. But they are not. Sure. Banityaka. Sikhona? Amen. Ndithanda uLuka kuYesu kuLuka 21 uthi athetha amazwi athi akuziwa nonwelo olunye apha kuyo ningoyiki. But amaKristu ayoyika. Sikhona? Amen. Ebazalwane ngeke nigcwaliswe ngumoya ongcwele ningamagwala tu. Umuntu angathethi ngesibindi will never be filled by the power of the Holy Spirit. Umoya ongcwele check if your nhliziyo is not ayithambanga nenhliziyo yakho. Oba inhliziyo yakho ithambela uba icompromise, then forget about the power. Sikhona? Ha? Ningamelana neviolence yamaSulumane ningenamoya ongcwele. Soze. Ha? Awusamelana if usinamoya. Bhekani bathandekayo, bhekani. One day ndoze ndiye ePetown on Friday. Ngela xesha bothandaza ngalo. Nami ndithi gqini phethe oku. Ndikhwaza ngoJesus. Balahlekile ababantu. They are not supposed to worship umuntu othethe ngokuba uthethe ngesihoko uMuhammad Allah. Sikhona? Amen. uMuhammad Allah uthethile ngoJesus. Yena he is just a prophet. Now xa befunda into yabo nabo bafikela kwi-deception eWest. They are deceived. Sikhona? Amen. Now njengoba iBhayibhile ithi uThixo ungabonke bangasindiswa bafikelela kuyazini inyaniso. They are the human beings who needs prayers. Sikhona? Hayi mina ndifuna uyofela kubo. Pha in the Arabic world njengoba Egypt kuthiwa ngena neBhayibhile ndifuna uyofa pha Thixo ngegospel. Masine nina abantu nina mos abantu abamnyama nise-right ne. Ha? Yebazalwane, if kunendoda ekuthiwa nguPolycarp ekuthiwa yake yathi kugcwele iStadium yathi hey hayi nalomlilo newubasayo yonke intuthu okanye uthuthu lwalomzimba wami baniluthi bonke bazosindiswa nditshisile. Ha? Abangamcenga oyini tata ulunge kangaka usenzela isityu yini tata khawumphike uYesu uthi hey madoda soze ndimphike uJesus. Wafaka emlilweni watsha kuthiwa satsho isibhele kwathandazwa eStadium kwehla amandla basindiswa ba. Ha? Bosindiswa njani bengashunyayezwa? Boshumayela njani bengagcwaliswanga ngumoya ongcwele? Bogcwaliswa njani umoya ongcwele bengathandazi bengazili kuhle? Ha? Amen. Bazogcwaliswa? No. Ingxaki kuyakodwa sesisizukulwane. Kaloku Thixo uthe ngeentsuku zokugqibela uyawuthulula umoya. Ebazalwane, there are role you shall play before you quote the verse. Kuna duties of yours that you shall play before uthi Thixo ndenzile ke ndigqibile. Fulfill your word. Sikhona? Amen. Right. Okay. Bhekani ke. Siyeke leka Edom no Ishmael i-relationship yabo. But nayo funeka niyazi. Ilizwe funeka liyazi. Sikhona? Aba bantu balahlekile bazalwane kakhulu. Kubuhlungu when one of them dies because we are straight esiwogwini. Sikhona? Amen. Xa kuthethwa nge-ISIS. Ha? Kuthiwa bathi uYesu wabo bathi uYesu ngu-Isa xa bembiza. uYesu bathi ngu-Isa is one of the prophets. Uyabo? Hey badelela unyana kaThixo. Abayivumi loo nto. They don't want to agree that Jesus is the Son of Man. He's the Son of God. Sikhona? Amen. Uthi John 1 verse 1 ulizwi waba inyanga. Ha? Bekho ekuqaleni, ekho ekuThixo, ekho enguThixo. Alright, bhekani ke. uAbraham lo walapha xa eze apha
waphindela apha wazala uIsake, wazala uIsake uYakobi. uYakobi naye wazala onyana abayi-12. Unyana wakhe we-11 uYosefu weza apha, niyamkhumbula uba uhleli apha. Now uYosefu bazalwane wababalwa nguThixo to read into zakwamoya. Yes. Sikhona? Wamenza uThixo wafunda a spiritual geographic map. Sikhona? Ubani? uJoseph. Wapi? Wase-Asia. He was a student of the Holy Spirit in reading spiritual geographic map. Intoni ke leyo? Yilidingo asithi as the church of today. Sikhona? Kukuba uthi uselizweni uclaim uThixo ngezwi lakhe. Ubi uchallenge uThixo by the spiritual things, ngento zakwamoya. He challenged God esetolongweni waze wathi uThixo mandihluthise iyiphutha ngenxa kabani? kaYosefu. Sikhona? Amen. Then iyiphutha shall feed the world ngenxa kabani? kaYosefu. O challenge uThixo. Wafunda uYakobi wathi kune 7 years yenhluthu, but after yona kune 7 years yendlala. Sikhona? All right. Siyadingeka ezo student kakhulu. Sikhona? Amen. But ubomi bazo abusubalula, uzoleqwa amantombi. Filala nam. Lala nam. Abangathi umntwana kaThixo, hey, mama Potifar, into enzekayo apha endlini kaMaster Potifar. Nguwe wedwa endalelwe uba ningamchekemisi. Enye into ndingayiphatha. Sikhona? Yancama laa nto yambamba ibhatyi yamhlobula. Sikhona? Yasigqiba yazikhalisa uba hayi ke uzithathele. Uyaxoka. Sikhona? So niyayibona yonke into. If you are spiritual intelligence uzoleqa. If you are spiritual geographic uzoleqa. If you are spiritual mapping uzoleqa. Sikhona? Hayi ndiyivalele don't worry. Iyabekubanda lo. Banda. All right. Then as a student singuYoseph sawabiza onke amaSirayeli kaYakobi noYakobi weze yiphutha. Ithi ke iBhayibhile bahlala about 450 plus years in Africa. Sikhona? Amen. So xa nicinga bathandekayo uThixo ebengayeka uThixo egcinelwe indlu yakhe, egcinelwe umuntu awazana naye wathi wamophula isikotyana, egcinelwe abantwana bakhe, ebengayiyeka iAfrika. Then Thixo bhekani ke ngoku kwiNew Testament kuzalwa uJesus apha eBethlehem yakwaJuda. Sikhona? Kuphethe abalapha eRome, baphethe world. Sikhona? Then lowa zithi izazi uphi lo uzeleyo ukumkani wamayuda. Uthi yena ukumkani omtshango. So ndiyasuka esihlalweni. Wabiza zakhe madoda, ngenani door to door nixhele every young child from 2 years down. Yes. Sikhona? Babulawa kodwa insindiso yethu ngoba kumele xa kusinde yona before ithini isindisa abantu. Yasinde yethu. Sikhona? Now ukusinda kwayo yethu because iBhayibhile mos ithe umoya ongcwele uzothini osibikela izinto ezizayo zingekafiki. Sikhona? Amen. Now siye sizibone ke sesigaxeleke ezintweni. Lo moya ongcwele kanti what is his job? Akakhontroza ingxaki. Xa engakhontroza soze naye athethe uzothula cwaka. All right. Now from here Jesus is born. Then kuthiwa makeze ngapha, and bazalwane uJesus okanye uThixo uyazi uba zoyi-4 sons of Ham unyathele kuzo. kuKhenani unyathele uhleli phambi Abraham. Now ukuphuma kwabe iphutha, okay, uMizraim nguEgypt,
unyathele Egypt ukuhlala koMoses pha bazalwa baphuma baye eCanaan. Yeah. Sikhona? Amen. Then okwesithathu sibona lo kuthiwa nguPhuthi ngobani ngoSimon lwaseKirene. Ngokwathwala ukunqamleza uSimon waseKirene nguPhuthi ngowesithathu kubani kuhamba. Yes. Utheni udlelana noThixo. Sikhona? Amen. Then owesine nguloke ngosifunda ngayo kwiActs 8 endithi ngowokuqala xa umoya ngcwele selinguye osemhlabeni. Okay, masibheke iTrinity. Oh, Trinity. Sibheke ubuthathu bezulu. NguThixo ngoAbraham ngoYakobi in Egypt. NguYesu Kristu waseNazaretha phi in Egypt. Size kuPhuthi. kuPhuthi nguYesu negazi lakhe phi eAfrika. Sikhona? Alright. Kulo kuthiwa nguKhushi. Lo ndithi kwathina aba ngokusilapha sisuke khona. Now kuye ibe ngumoya oyingcwele. Can't we value the power of the Holy Spirit as Africans, as lapha ezantsi? Sike sibone uba what can God do ngathi to change the world? But ingxaki bathandekayo nansi. Uyabona njengoba uNtsikana yes uNtsikana nokhulile bake banikwa isiprofeti semali. Imali bethileyo. Kubani ophethe iBhayithoni? Ayinini? Bantu abasezantsi. Sikhona? Lo mzalwana waseEthiopia xa ephethe iBhayibhile efunda uIsaiah 53 verse 7 verse 8 esithi njengemvana isiwe exhelweni. Sikhona? Engawuvalo wakhe umlomo. Now uyehla ubuyela phi eAfrika. Kufika uSimon. uSimon ususwa ngubani eJerusalem? Ngumoya oyingcwele. Who preached to that Ethiopian unite is the Holy Spirit through Simon. Umoya oyingcwele ehlile bathandekayo. Ukwehla kwakhe was the beginning of the preaching to the uttermost parts of the world. Eziphelweni zehlabathi iBhayibhile ayikatsho uba sebeyilo Paul because enhlangene okashunyayela. Uhlanga lokuqala ngaphandle kweJerusalem noYuda neSamaria abokuqala to receive the gospel iAfrika through umthenwa waseEthiopia. Sikhona? Amen. Lixesha likabani ngoku? LelikaYesu? LelikaThixo? It is the season of the power of the Holy Spirit. Okay, Thixo masike siva le power yayenzani ke uSimon xa igqiba ukushumayela. Thixo. Bhekani mamelani bazalwane bam. Mamelani. Laphendula ke ithenwa lathi kuFilipi. Ndiyakukhunga. Umprofeti lo uyithetha ngabani nalento? Uzithetha yena na? Uthetha mntu wumbi kwisini na? Niyayiva iAfrika uba iyakuthanda ukubuza? Nithulelani ke nina? Why ningabuzi uba Thixo kutheni iEurope neAmerica yathanda imali yenzela uSathana indawo yokuhlala ngeWorld Economic Forum, ngeUnited Nations? Why? Ukhona umuntu oyibuzayo loo nto uthulekile. Sikhona? Ngoba sonke sifuna uba sishumayele sijuluke sibe manzi. Izonceda loo nto? Does God benefit from the sweating? No, he does not benefit. But uThixo uvuya kwakuthilwa inhliziyo yakhe. Icebo lakhe that will make the forces of darkness to stand still. Alright. Wawuvula ke uFilipi umlomo wakhe waqalela kweso sibhalo walishumayeza indaba ezilungileyo zikaYesu. Sikhona? Ke kaloku xa bahambayo ngendlela bafika emanzini athile lathi ithenwa nanga amanzi kwala ntoni na ukuba ndingabhaptizwa. Sikhona? Amen. Verse number 39 siveke pha amandla kaMoya Ngcwele. Xeshikweni ke babenyukile
baphuma emanzini. Umoya wenkosi wamthi qi uPhilip. Alaba sambona ithenwa kuba lalihamba ngeyalo indlela livuya. uPhilip ke wafunyanwa eAzoto, watyhutyha ilizwe eyishumayeza imizi yonke iindaba ezilungileyo wade weza eKesariya. Siyaweva amandla kaMoya Ingcwele. Amen. Bhekani ke bazalwane, bhekani. If kumthenwa kwashumayela uMoya Ingcwele and yisizini kaMoya Ingcwele, umthenwa asiva kuthiwa waphuma wabheka koLibya, wabheka koCongo, wabheka koAlgeria, wabheka koMorocco, wabheka koTunisia, kodwa uzephi? E-Ethiopia. Sikhona? Why belapho apha? Pendulani. Why Abra nabanye noThomas belapha eSouth Africa? Imvuselelo yesiphelo iqalile. Ukufika kwe-Ethiopian brothers in South Africa, it was the beginning of the end time revival. But ngoba silibandla silele. Sikhona? Amen. Xa befikayo bathandekayo noma kwangophi unyaka, but it was the start of the end time revival. Umhlaba wabo knows the Holy Spirit. Before kubekho i-Roman Catholic, the Holy Spirit arrived in Africa. The Bible was in Africa. Before Islam, ka 634 AD, uqala kwe-Islam. Sikhona? Africa knew the gospel of Jesus Christ. Africa knew the power of the Holy Spirit. Sikhona? Amen. Noba lamajita ase-Ethiopia singawabuza ngokuba likhona na elinye ilizwe niye niliye kulo e-Africa beside eli. I-answer yayo ingangu-no, siza kweli. Why eli? Because leli kumele libuyise lantu umthenwa wahamba yadliwa. Idliwa zi-dark ages. I-South Africa ekumele ibuyise ihlabathi. It bring an order using the Bible. But in South Africa, too careless, spiritual. Ayikhathali. Huh? Oh. Sikhona bazalwane. Amen. Huh? Amen. Niyamkhumbula uJesus ethetha ngesihlahla? Huh? Esithi umkhiwane nezinye izihlahla kuLuke 21 verse 29. Huh? Ezinye izihlahla uMoya Ingcwele is considering them one of isihlahla. Ezinye izihlahla is the Gentiles, zinhlanga. Ngaba se-Europe, America ne-Africa. Then uthi uMoya Ingcwele ingcambu zomthi okanye zesihlahla iSouth Africa. Yes. Xa kutshaya ingcambu awuzubuna umthi uphela, uzobuna uphela. Uchovwe uwe phansi. Sikhona? Then njengoba iSouth Africa izingcambu zomthi okanye zesinye isihlahla, ingcambu mazibe namanzi. Mazibe nezwi ingcambu. Mazibe nomoya oyingcwele ingcambu. Sikhona? Mazifunxe ulwazi ngezwi zithandaza ingcambu. Zihlale zimanzi ukuze ezinye izihlahla ezi okanye isihlahla esi singomi. Sikhona? Umkhiwane nguSirayeli. Of umkhiwane ubona laa mthi womile, then kumkhiwane izandla ziwa phansi akubikho themba. Sikhona? So zabe nethemba uSirayeli until ingcambu eziyi-South Africa, because bhekani bazalwane. Yo, bhekani. I-gospel after chapter 10 wezenzo, kuthandazwe ithaba. Ndilibele igama lala mzalwane, jonga ngoku. Yo. Oh, Thixo. Yehla moya oye
oyingcwele usindise Africa. yehla moya yehla moya oyingcwele usindise ukoneli wase-Italy wathandaza yathi inkosi kuye thumela uPetros. Weza uPetros kwintlanga sekushunyayelwe kwi-African state. Sikhona xa ishumayela kubo then yahamba iBhayibhile chapter 13 wezenzo yayikuqala kokushunyayezwa kwentlanga. Sikhona then uPaul kwi-missionary journeys zakhe kulapho aqale khona ukuhamba ehambela European countries. Sikhona igospel kwi-Europe ize ngabapostile. Igospel kwi-Afrika uYesu uyisile eseyinkwenkwe. Umoya oyingcwele esesemandleni akhe ekhweleta. That's why iAfrika sazohlupheka. Masiyithetheni inyani. Yebazalwana sizosebenza singayiboni insebenzo. Why? Because we don't use the power in us. Amandla kamoya oyingcwele akuthi asiwasebenzisi. Sikhona bhekani uActs 8 ibandla lathi wasa. Why? Because lelahlala nepower. Power is in South Africa. But if we don't use the power as the church, we will always complain about hayi uThixo la misebenzi esibaliselwa ngayo akayenzi. uThixo imisebenzi kho. But ilinde thina, uba siphume, because if we are praying, we must not pray non-stop. Masingathandazi okokoko, makuthandaze kushunyayelwe. Makungashunyayelwa kuphela, makushunyayelwe kuthandaze. Sikhona? Preach, pray. Pray, preach. Yebazalwana. And when you preach the real gospel that convicts sinners from their sin to repentance. Hallelujah. Amen. So ze amandla ezibonakaliso, signs and wonders abonwe by this generation because we speak too much. Senza into ezinkulu, sithetha into ezinkulu. But we don't preach the simple message that calls sinners from repentance. Oh. Ebazalwane bhekani. Le power, persecutions won't be the same. Kubo balekwa, bemka ithi iBhayibheli kwashiyeka nje abapostile, to make more disciples. Then Philip they ran away. Zoshumayela ezana. Then nenhlupheko yebandla in our time. Ikhosi le kukhona amandla lapha eSouth Africa kamoya oyingcwele, but we don't use them. Then ukuhlupheka is the root cause of we don't preach the gospel. Sibhizi ngama-conference. Who are people who are hungry for souls? None. Sikhona? Mini conference, big conference, youth conference, mother conference, father's conference, church conference. Do you think the Holy Spirit will work there? No. And akushunyelwa nyani. Uba ngomama bashumayela ngohani. Uba youth ishumayela ngoyutiko. No rota. Uba youth. Akuxelwa uba what is in the heart of the Almighty God. Sikhona? Hallelujah. Bhekani bazalwane. Oh Thixo.
Oh. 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 Where is the heart of God? Huh? What's in this? And yazi South Africans, bazalwane, we are the people abazelwe bengenamona. We were not selfish. Hiva national anthem yase South Africa. Ithi inkosi sikelela iAfrika. Kutheni ngathi South Africa? Asinamona eh? Huh? But why kungene Western segregation, jealousy of the West. Kaloku kuthiwe kuJafete uzoziphanga intente zabazalwane bakhe. Sikhona? So xa ucolonized, xa ingqondo sathinjiwe, obviously uzoba nomona ngokulapho. You want share. If unolwazi olugusha kuwe uligcine apha kuwe. Sikhona? Then bazalwane, eSouth Africa zizingcambu zomthi, eh? If ever sithatha imap le njengoba nansi continent yethu, eh? Then sijonge sizinyawo. If singumthi sizingcambu. Umthi ukuze unike iziqhamo, ingcambu masifunxe amanzi. Then if sizinyawo, ikuze isiqukuquko kanye umzimba womuntu uhambe inyawo eziyi-South Africa masihambe. Zimeleni ke ngoku? Can we challenge God? Huh? Can we challenge God? Let me read one scripture. Ningathi intshumayelo yami iyadika inalizo. Joel 2. Can we challenge God? Huh? Amen. Are we ready to challenge God? Ibazalwane, let me read this verse for you. I'm challenging people in South Africa who will go kwi-closet. Bayoncwina kuThixo. iGospel, uAsia, uyidlile iWorld International. Huh? Abapostile xa bengene eEurope, iEurope izale iAmerica, eh? Then iGospel ngokungena eEurope nase-America ingeni. Then masibhekeke. Then phaa ngo-1900 yasuka eAmerica iGospel yadla ihlabathi ngoBill Graham, John G. Lake. Then did you ever heard about an African man shaking the world? Jengo Reinhard Bonk. And uReinhard Bonk wazothatha kotata uBhengu i-Christ for Nations yakhe wakwathandaza umfundisi uBhengu ePretoria. Wazothatha ko-Richard Ngidi wase Faith Mission. Yes. Then thini ingxaki sifuna ukuba sithathe ezase-America kanti intambiso yesiphelo uthe uThixo ngo-2018 ila eSouth Africa. Bazalwane, ise-South Africa. Into uThixo athe, it will make the world to know him. Isemzantsi. 22 October 2018. What uThixo, what will make the world to know him? It is here in South Africa. What is it? Yile uYesu athetha ngayo kuJohn 17 phako verse 20, 21, 22 apho athi ukuze balazi uba enene Thixo ndithunywe nguwe, make them to be one by lento. Yeah. Sikhona? Amen. Yile athi wagayi lento xa isesifika esiphelweni yoba nkulu kuneyokuqala, yile athi uPaul ku2 Corinthians chapter number 3 athi when we turn to the Lord, when we repent, xa sibuyela enkosini isigqubuthelo siyasuswa and xa sisuswa kusekukhanye ukuthi okwesibili. Yes. Let me read this verse. NIV version, Joel 2 verse 12. Rend your heart. Even now, Amen.
Amen. Even now, not tomorrow, declares the Lord, return to me with all your heart. Bring me all your heart. Mayingathinjwa inhliziyo yakho nayenye into, but bring it unto me. Return unto me. With fasting and weeping and mourning. Sikhona? Sixakwa ngamagqirha. Sixakwa ngabathwalayo. Sixakwa zi-false prophet. Niyayazi uba kutheni zivuka phi i-false prophets? Huh? Bazalwane bhekani. Uthixo, when God speaks, uyathetha by his mouth verbal, eh? Yeah. Athethe ngezwi, athethe ngenature, eh? Athethe nange-signs ezenzeka ebantwini phandle, eh? Now, if iSouth Africa lilona lizwe lithe lavukelwa ngabaprofeti bobuxoki abathweleyo abaninzi, ithini laa nto? Ithi i-gospel of the end time, i-kingdom gospel kaMatthew 24 verse 14, kumele uba iqale khona apho, to deal with i-satanism, to deal with antichrist, to deal with false prophets. But i-issue ubuthongo noba kuyayiwa enkosini, kuyaprograma uba sifuna uba le conference sizoba nayo ibe nje ayenze uthixo. After that kubuyele back to normal thing, passivity. Huh? Noba kuyiwa kwi-conference kwinkomfa kuyazilwa, kuzilwe anikwe uthixo inhliziyo yakhe, kuthandazwe, kube njalo nyani, but after yona there are no results. There are no fruits. Exactly. Back to passivity, back to square one. Yeah. Nkosi yasibiza ke bamasibuyele kuyo. Rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger and abounding in love, and he relents from sending calamity. Verse 14. Who knows? What's the bar? He may turn and relent and leave behind a blessing. Bazalwane, lo Yoel 2, ku after ilizwe lidlikihliwe. Ilizwe lasemzantsi, ibandla lakhona, xa linokuma lithethe inyani, uthixo belilahlekene naye. Eh? Yes. Sikhona? Kwamaninzi, even today, abakaqapheli uba kunongenelelo olukhulu lukathixo. Even now. Why? Because once you tie a horse, huh? In one place. Second, rend your heart. Return to the Lord. With fasting, weeping, and mourning. Thetha lo nyaka uzophela amandla engavuwanga. Ingabonwanga iPentecost. Huh? Yeah? Ingabonwanga iAzusa revival. Yo, Thixo. Yo. Blow out a trumpet in Zion. Declare a holy fast. Call a sacred assembly. Gather, began. Abantu bakathixo, preachers of the word. Masibuyeleni kwi-fasting. Phaa kwi-fasting, umoya oyingcwele will preach using imizimba. Ayizuba zi-prepared messages that will be preached unto the people. But mazalwana, ibhlungu into ethi ushunyezwe ngoku, ngomso xa ubuzwa, ibithini message? Gone is the message. Huh? Microwave messages, fire messages,
without power, strange fire. Oh yini bandla lase South Africa, return to God. Makakuthixo aquqelwe, masike sikhompithe ngokuzila ukudla sifuna uthixo. Abazalwane, let God drain us. Let God empty us. Because the African continent is waiting. Now you can't go to Sudan and preach the gospel if ungumuntu oqhela ukudla kokoko. Let us be hungry for God. And uthixo ngeke awuthathe umzimba wakho. Umzekelo, njengoba nise Eastern Cape, nophele lapho kushumayela. Kukumele bangoku, when we are praying, we are kingdomly minded and we are taking a fast for spiritual things only, not for our own growth. Yeah. Holy Spirit equips he who has he called. Lo obizwe nguthixo uyakhuliswa ngumoya ngcwele, but lo muntu xa ethe waspenda ixesha phi emthandazweni, elila, encwina, ebhomboloza. Kubani? Kuthixo. Sikhona? Return. Sihambe bhekani. Uthi uverse number 17. Let the priests ababingeleli who minister before the Lord weep between the portico and the altar. Icawa zigcwale akusazilwa ingxaki. Bazalwane, uthe uJesus ngoba ndikhona abazozila, but ndakuhamba bazoqala bazile. kuJesus wemkayo abafundi bathi abaziyo babezila Wednesdays babe kungena kwi-fasting ibandla lokuqala, Fridays bengena kwi-fasting ibandla lokuqala. And i-fasting zabo zaziloko senza u1 Corinthians chapter 11 phako verse number 26 uba Lord we remember you. Ngoko elanga kwibandla kuphela iveki kugqityela ukuzilwa ngoJanuary. Ayibuyi inkonzo yenzile. Let the service of fasting and prayer return in South Africa. Sikhona? Okay. Uthi ke ngoku uverse number 17. Let them say, spare your people, Lord. Kutsho kubazi. Do not make your inheritance an object of scorn, a byword among the nations. Why should they say among the peoples, where is their God? Njengela gqirha litshisa iBhayibhile. Uba bekho abathandazi binganoshisa iBhayibhile. Uba bekhona abathandazi iMuslims bezingazungena eSouth Africa. Abaprofeti bobuxoki bebengazungena eSouth Africa. Bakho ngoba abancwini baye baphela bathula xwaka abathandazi in South Africa. Nezithandazayo zithandazela their own matters. Sikhona? Uyabuza lo mbhalo uthi kungade kuthiwe uphi uthixo wabo. Ibe lilizwi lenhlekisa among the nations. Sikhona? Njengangoko in many places kunombuzo ba where is God? In many places of this country, South Africa. Uphi uthixo? Sikhona? Where is God? Real? Amen. Bazalwane, uhlele etroneni, but why engashukunyiswa uthixo? Uthi ku-Isaiah 43 verse 26 siyava. Put me in remembrance. Oyini khani nikhumbuzeni kuthi uthixo. Khani nikhumbuzeni uthi izani simangalelana. Athi kulentu ku-Isaiah 1:18 athi izani sithethathethana. Now thina la verse yesithathe siyiphose kwizoni. Izoni zazini ngothixo asazithika. Iqale kuthi because it dizela abantwana ndabakhulisa ndabondla kodwa bona baxexa ku South Africa.
Let us return to the Lord with all our heart. Huh? Sika siyake into ekuhlekiswa ngazo zebandla likaThixo, siyake into ekuhlekiswa ngazo zendlu kaThixo, kodwa sike sithini sibuyele kuThixo. Huh? Hallelujah. Yebazalwane. Yho. Ewana xa kunokuthiwa mababuye umfundisi uBhengu baye bazobona le nto eyenzeka ngokuba bangathini. Huh? Abanothi Thixo sifane sancama nje. Sihambe singenanto. Look at them. They have everything. Abazutsho? Huh? Thixo sifane sasacrifice nje sifelwa ngabantwana sihamba sibangcwaba, but look at the church now. Kubani okhona obeyibonile le ndlu sebuqaqawuleni ba apha phakathi kwethu? Ningafani noyihlo abalivayo izwi labaprofeti abaliphulaphula okwenoguqukana. Asiguqukeni. Ngomso yi-27 ka-April ekwenzeka iblanda ngo-94 kwanikelwa ilizwe kuSathane. Let us repent for that. Bazalwane, uSirayeli depend upon South Africa. Israel to be free from slavery. Sama Palestine adu Thixo ibandla liqhwile. He depends upon South Africa. Bhekani ke yokugqibela le verse siyavala. Psalms 90. Ndumiso 90. Verse number 10 wendumiso 90. Uthi, our days may come to 70 years or 80 if our strength endures. Yet the best of them are but trouble and sorrow, for they quickly pass and we fly away. Began 1948, South Africa recognized the African continent. Ile imvuselo yesiphelo kuyo. I-South Africa kwi-African continent yile iqale yarecognize uSirayeli as the nation. Sikhona. Now, kunezinto abazenzayo kuRamaphosa andizikhathalelanga because uSirayeli bayamlwa. That's why bemkhuphile uMogoeng because uthe yena I cannot fight against God. Amkhupha. Ningabalapha but into zena nizazi tu. Bazalwane, bhekani. Let us be spiritual intelligent. Huh? Let us know the things in our country. Sikhona? Kubani ozokwenza loo nto? Ngumoya Ongcwele. All right. Now, uthi uMoses up verse number 10. Iminyaka yethu iba yi-70. Huh? Athi iba yi-80 xa sithe somelela. Saziphatha kakuhle. Sikhona? All right. Ngoku ndithi namhlanje kwaSirayeli 75 years celebration ye-independence. How many years left? 5. When is this 5 years reach? 2028. Sikhona? Now, ukusukela ngo-2018 until 2028, ningazibona is prophet that were being fulfilled. Ezenzeka kuSirayeli, ezenzeka ebandleni. Ngoku kushiyeke only 5 years. Le 5 years uThixo xa sinomquqela simkhumbuza ngezwi lakhe, simkhumbuza ngendlu yakhe uSirayeli, sithandaza ngeJerusalem ekuthiwa izorhanqwa zintlanga, urhanqwa kwayo zintlanga kuthiwa adazaliseka amaxesha entlanga. Now ndithi eMzantsi Afrika ngo-2019 wathi uThixo urelease something that can speed up the gospel. Ifike kwindawo very quick and imise iiforces zobumnyama so quick. Or Revelation 11, 2 witnesses in South Africa. Sikhona? Yeah. Let us go back to God. Le 5 years le
Le 5 years bazalwane, le 5 years to 2028 from now on, uThixo can do great works. Habakuk 1 verse 5. Phakathi kwenu ndiyokwenza umsebenzi noba niyawubaliselwa anikukholwa nguwo. Sikhona? Now let us allow God. Njengoba uyowele sithi uba let us render, masikrazule inhliziyo yethu ingabi simpahla. Masiyikrazuleni nyani inhliziyo simvumele uThixo to outpour himself in us. Asikhuphele apha kuthi. Bakamunye nyawo.